hyd yn hyn, ni wedi edrych ar sut i osod y darnau, sut maen nhw'n symud, beth yw bwriad y gêm, a cipio'r brenin a chael checkmate. Ond sut ydych chi'n dechrau'r gêm o wyddbwyll? Beth yw'r camau cyntaf? Wel, gwyn sy'n cychwyn bob tro, a'r bwriad yw bod y darnau yn dod mas o'i trwm gwsg nhw. Dyna sut dwi'n licio meddwl amdano fe. Mae angen i deffro nhw a dod â nhw i faes y gad. Felly fyddwch chi'n gweld yma bod y gwrynwyr yn agor y ffordd, bod yr esgob a marchogion yn dilyn, ac mae'n bwysig hefyd amddiffyn y brenin. A dyma pam i ni yn wneud castelli. Nawr, dyma'r unig dro yn y gêm mae'r brenin yn gallu symud 2 sgwâr ar yr un tro, ac mae'r castell yn neidio dros y brenin, ac mae'n amddiffyn y brenin. Nawr, mae hwn yn ffordd wych o gadw'ch brenin chi yn saff. Allwch chi ond gastelli os chi heb symud y brenin neu'r castell eto. Felly mae hyn fel arfer yn digwydd ar gychwyn gêm. Byddwch chi fel arfer yn cael 2 rhan i gêm o wyddbwyll. Byddwch chi'n cael yr agoriad, lle mae'r darnau'n dod mas i chwarae. Maen nhw'n dod mas i faes y gad. Byddwch chi'n cael y darnau yn y canol, lle bydd na chwarae o gwmpas, bydd darnau'n cael eu cymryd. Byddwch chi yn ceisio agor y gêm, ceisio mynd yn agosach at frenin y gwrthwynebwr. Yn ystod y diweddglo, byddwch chi eisiau cipio brenin y gwrthwynebwr. Byddwch chi yna yn amddiffyn eich brenin chi, neu byddwch chi'n mynd ati i ymosod ar frenin y gwrthwynebwr. Dyma lle mae pethau fel arfer yn agored ar y bwrdd. Mae rhai darnau wedi cymryd oddi ar y gêm, ac efallai byddwch chi rai gwrynwyr sy'n ceisio cyrraedd ochr arall y bwrdd. Nawr fyddwch chi'n cofio bod modd i'r gwrynwyr newid i fod yn unrhyw ddarn yr hoffech chi, os yw hyn yn digwydd. Nawr mae'n bwysig gwybod bod gêm wyddbwyll yn gallu gorffen yn gyfartal. Nawr mae hyn yn digwydd os mae dim ond y 2 frenin sydd ar ôl. Does dim modd cael checkmate os mae dim ond 2 frenin sydd ar ôl, gan bod nhw'n methu mynd yn agos at ei gilydd oherwydd check. Neu os wedd ddim yn amlwg pwy sydd yn mynd i ennill, bod y 2 chwaraewr yn eitha cyfartal a gallwch chi gynnig gêm gyfartal i'r gwrthwynebwr os hoffech chi. Y mwyaf o wyddbwyll fyddwch chi'n chwarae, byddwch chi'n dod yn gyfarwydd gyda steil chi o chwarae gwyddbwyll. Mae gwyddbwyll i gyd am hyn i chi'n gweld ar y bwrdd, am y fath o gêm yr hoffech chi. Dwi'n berson sy'n hoffi gemau agored, a dwi'n hoff o ymosod. Weithiau na i gymryd risgs, ond weithiau rai diwrnodau eraill byddai yn ystyried bach mwy a bod yn arafach. Mae pob gêm o wyddbwyll yn wahanol. Byddwch chi'n gwella wrth bod chi'n chwarae, a mae'n hynod o bwysig dod i adnabod y darnau ar y bwrdd.